Շատ լաւ, պիտի շարունակենք այն նիւթը, որ սկսանք անցեալ չորեքշաբթի, եւ սկսանք խօսելու հարսին մասին, թէ ով է հարսը, եւ շատ յստակ եղաւ, թէ հարսը եկեղեցին էր, եւ խօսեցանք նաեւ, թէ ինչ է Քրիստոսի նպատակը իր հարսին համար, որ զայն մաքրել, սրբել է եւ պատրաստել է այն հարսանիքին, որ տեղի պիտի ունենայ երկնքի մէջ, երբ որ Յիսուս գայ եւ իր եկեղեցին յափշտակէ, վեր տանի, եկեղեցին հոն պիտի դառնայ Քրիստոսի հարսը եւ հարսանիքը պիտի տօնուի եկեղեցի մէջ։ Եւ անշուշտ կարեւոր մասը, որ շեշտեցինք, մաքրուիլն է, սրբուիլն է, որ Տէրը կ'ուզէ, որ իր եկեղեցին մաքուր ներկայացնէ իր հօրը առջեւ, անարատ, ըսինք։ Եւ ատիկա կարեւոր բան մըն է, որովհետեւ ըսինք, թէ երկնքի մէջ մեղք չկայ, եւ երկնքի մէջ մեղք չի կրնար մտնել, եթէ մենք պիտի որպէս Քրիստոսի հարսը մաքուր հագուստներով չենք կրնար ներկայանալ Աստուծոյ առջեւ, չենք կրնար այդ սրբութեան մէջ կենալ, եւ Քրիստոս իր արիւնովը կը սրբէ, կը մաքրէ մեր մեղքերը եւ մեզի ամէն օր այդ մաքրութեան մէջ կը պահէ, որպէսզի կարենայ իր հօր առջեւ ներկայացնել։ Եւ այսօր քիչ դեռ պիտի խօսինք այն մաքրութեան մասին, թէ ինչպէս պէտք է ըլլայ եկեղեցին, եւ երեք բաներ կը գործածէ Սուրբ Գիրքը, պատկերներ եկեղեցի մասին, որ կը գտնուի առաջինը Կողոսացիսին մէջ, Կողոսացիս 1:18։ Կողոսացիս 1:18-ի մէջ եկեղեցին կը ներկայացուի իբր մարմին մը, կ'ըսէ, եւ անիկա է մարմնին, այսինքն եկեղեցին գլուխը, որ սկիզբն է, մեռելներուն անդրանիկը, որպէսզի ինք ըլլայ ամէն բանի մէջ նախապատիւ։ Ուրեմն եկեղեցին որպէս մարմին հոստեղ կը ներկայացուի, եւ Քրիստոս, կ'ըսէ, անոր գլուխն է։ Եւ ասիկա կը ցուցնէ մարմինը, որ ինչպէս միասին կը շարժի, Կորինթացիսի մէջ կը խօսի ասոր մասին, ժամանակս կարճ է, չեմ ուզեր շատ մանրամասնութիւններու երթալ, բայց մարմինը ինչպէս իրարու հետ կը շարժի եւ կը ցուցնէ, թէ մարմինը ծառայութեան մէջ պէտք է ըլլայ։ Քրիստոսի մարմինը միշտ ծառայութեան մէջ պէտք է ըլլայ, շարժում պէտք է ըլլայ։ Եւ կենդանի մարմին մըն է ասիկա, կենդանի մարմինը շարժում ունի, կեանք ունի իր մէջը։ Երկրորդ, կը տեսնենք, եկեղեցին կը ներկայացուի որպէս շէնք մը, Եփեսացիս 2:20-էն 22, կ'ըսէ, առաքեալներուն ու մարգարէներուն հիման վրայ շինուած, որուն անկիւնին գլուխը Յիսուս Քրիստոսն է, որով բոլոր շէնքը մէկտեղ յարմարութեամբ կազմուած կ'աճի սուրբ տաճար մը ըլլալ կ'ըլլայ Տէրոջմով, որով դուք ալ մէկտեղ կը շինուիք Աստուծոյ բնակարան ըլլալու Սուրբ Հոգիով։ Շատ գեղեցիկ բան մըն է այստեղ պատկերը, այս շէնքի պատկերը, որ հոս կը ներկայացուի Եփեսացիսի մէջը, կ'ըսէ, դուք շինուած էք Քրիստոսի վրայ, Քրիստոսը հիմն է, եւ Քրիստոսի վրայ հիմնուած ենք մենք, եւ ինչ կը պատահի, կ'ըսէ, բոլոր շէնքը մէկտեղ յարմարութեամբ կազմուած կ'աճի, սուրբ տաճար մը կ'ըլլայ Տէրոջմով։ Մենք ամէն մէկս Քրիստոսի տաճարներն ենք, եւ Աստուած իր ներկայութիւնը իր տաճարի մէջ, Հին Կտակարանի մէջ դրած էր, եւ հոն էր իր ներկայութիւնը տաճարի մէջ, եւ հիմա որ Քրիստոսի մահուընէ ետք տաճարին վարագոյրը պատռուեցաւ եւ Սրբութիւն Սրբութեանցը բացուեցաւ, մենք որ հիմա արդարացած ենք Քրիստոսի արիւնով, կրնանք Աստուծոյ ներկայութեան մէջ երթալ, եւ մենք կը դառնանք տաճարները, որովհետեւ Աստուծոյ ներկայութիւնը, Աստուծոյ Սուրբ Հոգին, ինչպէս համարը կ'ըսէ, որով դուք ալ մէկտեղ կը շինուիք Աստուծոյ բնակարան ըլլալու Սուրբ Հոգիով, մենք կը դառնանք Աստուծոյ տաճարը, Աստուծոյ Սուրբ Հոգին մեր մէջը բնակելով։ Եւ ասիկա տաճար, երբ որ բառը կը գործածուի, կը ներկայացնէ սրբավայր մը, սրբավայր մը եւ տեղ մը, ուր Աստուծոյ ներկայութիւնը կայ։ Ուրեմն, որպէս շէնք, որպէս տաճար, մենք այն տեղն ենք, ուր Աստուծոյ հոգին կը բնակի, սրբավայր մը կը դառնանք եւ Աստուծոյ ներկայութիւնը մեր մէջը կը բնակի։ Եւ անկէ վերջը, վերջին մասը, ինչպէս բացատրեցինք անցեալ մեր սերտողութեան մէջ, թէ Քրիստոսի եկեղեցին Քրիստոսի հարսն է եւ փեսան Յիսուսն է, եւ ինչպէս Եփեսացիս 5-ին մէջը կարդացինք այն համարները, որ Քրիստոս կ'ուզէ իր հարսը որպէս անարատ ըլլայ եւ մաքրութիւն կը ներկայացնէ։ Քրիստոսի եկեղեցին մաքուր պէտք է ըլլայ եւ մաքրութեան վայր մըն է, այսինքն այն տաճարները, որ Աստուծոյ կը պատկանին, մաքրուած, սրբուած են։ Եւ տաճարը, որ առաջին անգամ շինեցին, մասնաւոր օրէնքներ կար, որ երբ որ տաճարը շինուեցաւ եւ գործածութեան պիտի դրուէր, պէտք է տաճարը սրբուէր, տարբեր-տարբեր զոհեր մատուցանուելով, պատարագներ կատարելով։ Եւ մենք Քրիստոսով սրբուեցանք, այդ պատարագը Յիսուս ինքը կատարեց, որ մենք մաքուր ըլլանք։ Մեզի կ'իյնայ այդ տեղը մաքուր պահել, եւ այդ մաքուր պահելու մէջ կարեւոր մասը այն է, որ մենք միշտ ինքնաքննութենէ անցնինք եւ ամէն անգամ որ սխալի մէջ որ իյնանք, պատրաստ ըլլանք այդ սխալը շտկելու, որովհետեւ եկեղեցին կրնայ ապականիլ, կրնայ իր մաքրութիւնը կորսնցնել։ Երկրորդ Կորնթացիս 11:3, Երկրորդ Կորնթացիս 11:3, կ'ըսէ. «Նոյնպէս ալ ձեր մտքերը ապականին Քրիստոսին վրայ եղած միամտութենէն»։ Հոստեղ կ'ըսէ, մենք Քրիստոսի վրայ միամտութեան հաւատքով կրնանք հաստատուիլ։ Այսինքն, միայն պէտք է հաւատաս, որպէսզի Քրիստոսի ներկայութիւնը քու կեանքիդ մէջը վայելես, անոր համար միամտութեան բառը կը գործածէ, երբ որ կը սկսիս քու փիլիսոփայութիւններդ կամ թէ քու կարծիքներդ մէջ բերել, այդ ատեն հաւատք չես կրնար ունենալ, որովհետեւ քու մտածողութիւնովդ կը փորձես Յիսուսը հասկնալ։ Միամտութեամբ կ'ըսէ հաւատալ կայ Յիսուսի, եւ այդ բանը կրնայ ապականիլ, կ'ըսէ այս համարի մէջը, ապականին Քրիստոսի վրայ եղած, կը վախնամ, որ ինչպէս օձը Եւան խաբեց իր խորամանկութիւնով, նոյնպէս ալ ձեր մտքերը ապականին Քրիստոսի վրայ եղած միամտութենէն։ Այս համարը շատ յստակ կ'ընէ, թէ կարելի է, որ աղտոտուինք, կարելի է, որ ապականին մեր մտքերը, մեր սրտերը, եւ հաւատացեալներ զգոյշ պէտք է ըլլան, որ առիթ չի տան։ Եւ օրինակը, որ կը բերէ, Եւային օրինակն է, կ'ըսէ, ինչպէս Եւայի խաբեց, կ'ըսէ, նորէն Սատանան նոյն բանը կրնայ ձեզի ալ ընել։ Սատանան չէ փոխուած դարեր ընթացքին, նոյն գաղափարը, նոյն ձեւը, նոյն միջոցները կը գործածէ, որ հաւատացեալները ճամբէ շեղեցնէ, անոնց մտքերը խանգարէ։ Եւ ի՞նչ է Սատանային ամենամեծ զէնքը հաւատացեալին ճամբայէն շեղեցնելու, այս է։ Ծննդոց 3:1։ Կ'ըսէ. «Եւ Տէր Աստուծոյ ըրած դաշտի բոլոր գազաններէն աւելի խորամանկ էր օձը, որ կնոջ ըսաւ. Իրաւ Աստուած ըսաւ թէ պտուղէն, պարտէզին որեւէ ծառէն պիտի ուտէք։ Իրաւ Աստուած ըսաւ»։ Ի՞նչ են այս բառերը, վայրկեան մը ասոր վրայ կենանք եւ խօսինք քիչ մը։ Իրաւ Աստուած ըսաւ։ Ի՞նչ կը փորձէ ընել Սատանան։ Կասկած ստեղծել կնկան մտքի մէջ, Եւայի մտքի մէջ, որ Աստուծոյ խօսքին կասկածի։ Եւ այն վայրկեանին, որ մենք Աստուծոյ խօսքին վրայ կասկած կ'ունենանք, ըսել է թէ հաւատքէ կը հեռանանք։ հաւատքը չտեսնուած բաներուն ապացոյցն է։ Պիտի հաւատաս, որ տեսնես, ոչ թէ տեսնես եւ հաւատաս։ Եւ Սատանան միշտ կու գայ, կ'ըսէ. «Իրակա՞ն Աստուած ասպէս ըսաւ։ Կը հաւատա՞ս Աստուծոյ ըսածին։ Կը հաւատա՞ս, որ Աստուած կարող է քեզի փոխել»։ Եւ այսպէսով, երբ որ կասկած մը ստեղծէ մտքիդ մէջ, հաւատքը կը կորսուի, եւ հաւատքը որ կորսուի, չես կրնար Աստուծոյ խոստումները ժառանգել։ Եւ Երկրորդ Կորինթացիսի մէջ կը տեսնենք, որ Սատանան իր գործաւորները ունի։ Երկրորդ Կորինթացիս 11, 15։ Կ'ըսէ. «Ուրեմն մեծ բան մը չէ, որ անոր պաշտօնեաներն ալ արդարութեան պաշտօնեաներուն կերպարանքը առնեն։ Իրենց վերջը իրենց գործերուն համեմատ պիտի ըլլայ»։ Աստեղը շատ վտանգաւոր պատկեր մը մեզի կը ներկայացնէ Պօղոս առաքեալը, որ կ'ըսէ. Սատանան ալ պաշտօնեաներ ունի եւ կ'ըսէ արդարութեան պաշտօնեաներուն կերպարանքը կ'առնեն։ Շատ անգամ մարդիկ կը խորհին, որ սուտ եղող մարդիկ կամ սուտ սատանային գործաւորները պիտի գան կոտոշներով, կարմիր հագած եւ ձեռքերնին ատ պատարագաղը, որ քարթուններուն մէջ կը տեսնենք, ատ ձեւով յայտնի պիտի ընեն, որ ինքը սատանայի գործաւոր է։ Բայց ոչ, հոս ինչ կ'ըսէ, շատ վտանգաւոր բան մը կ'ըսէ։ Կ'ըսէ, արդարութեան պաշտօնեաներուն կերպարանքովը պիտի գան։ Եթէ այդպէս է, ըսել է թէ հաւատացեալը որքան արթուն եւ զգաստ պէտք է ըլլայ Աստուծոյ խօսքի մէջ եւ անոր մէջ թաղուի, որպէսզի կարենայ զատորոշել շիտակը սխալէն, որովհետեւ կեղծերն ալ կան, շիտակին հետ միշտ կեղծերն ալ կան, եւ այսօր կեղծերուն թիւը այնքան շատ է, որ շատ դժուար է զանազանել որ մէկը ճշմարիտ է, որ մէկը կեղծ է, եթէ Աստուծոյ խօսքին լոյսին տակ չնայինք ասոնց, մեր կարծիքով, մեր խորհելով փորձենք զանազանել, թէ որ մէկն է շիտակը եւ որ մէկն է սխալը։ Յայտնութիւն 2:4-ը մեզի կ'ըսէ, թէ կարելի է, որ եկեղեցին իր մաքրութիւնը, սրբութիւնը կորսնցնէ եւ Եփեսոսի եկեղեցին Քրիստոսի պատգամը այս է, կ'ըսէ. «Բայց քեզի դէմ բան մը ունիմ, քու առաջուան սէրդ ձգեցիր»։ Ասիկա կը նշանակէ, թէ աղտոտուելու հարց մը կայ, կրնան մեր մտքերը ապականիլ, ինչպէս Համար ըսաւ, եւ այն սէրը, որ ունէինք Աստուծոյ հանդէպ, կորսնցնել։ Ասոր դիմաց կրնանք նայիլ Երգ Երգոցը, որ շատերս չենք հասկնար եւ կ'ըսենք, «Աս գիրքը ինչո՞ւ հոս է»։ Երգ Երգոցը հակառակը կը տեսնենք սիրահարը ինչպէս այնքան սիրոյ մէջ է, որ Երգ Երգոց 2:2 կ'ըսէ. «Ինչպէս շուշանը փուշերու մէջ, այնպէս է իմ սիրուհիս աղջիկներու մէջ»։ Եւ 5-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Զիս կարկանդակներով զօրացուցէք, զիս խնձորներով ժովցուցէք, վասն զի ես սիրով կը նուաղիմ»։ Հոստեղ կը տեսնենք այս սիրահարները, անշուշտ Քրիստոսի պատկերը հոս ալ կայ, հարսին եւ փեսային, որ ըսինք թէ եկեղեցին հարսն է, փեսան Քրիստոսն է, պատկերացուած մեզի։ Կը տեսնենք այս յարաբերութիւնը այնքան մեծ սէր կայ, որ չեն կրնար իրարմէ զատուիլ։ Եւ Լաւոդիկիայի եկեղեցիին, Յայտնութիւն 3:20-ի մէջ Յիսուս նայեցէք ինչ կ'ըսէ. «Ահա ես դուռը կայներ եմ ու կը զարնեմ, եթէ մէկը իմ ձայնս լսէ ու դուռը բանայ, անոր քով պիտի մտնեմ եւ անոր հետ ընթրիք պիտի ընեմ, ան ալ ինծի հետ»։ Այս համարը շատ անգամ կ'առնուի որպէս թէ Յիսուս անհաւատին դուռը կը զարնէ, որ ներս գայ եւ անհաւատը ապաշխարէ, բայց եթէ համարները լաւ կարդանք, այս խօսքը, որ Յիսուս կ'ըսէ այս համարի մէջը, եկեղեցիին է որ կ'ըսէ։ եկեղեցին է, որ կրնայ դուռը գոցել Յիսուսի, եկեղեցի ընել առանց Յիսուսին ներս կանչելու։ Եկեղեցի փորձել ըլլալ, տաճար ըլլալ առանց Քրիստոսի ներկայութեան։ Եւ ասոր դիմաց նորէն երթանք Երգ Երգոցը եւ տեսնենք տարբերութիւնը։ Երգ Երգոց 5, 2-էն վերջ կ'ըսէ. «Ես կը քնանամ, բայց իմ սիրտս արթուն է, ահա իմ սիրականիս ձայնն է, դուռը կը զարնէ ու կ'ըսէ. Ո՛վ իմ քոյրս, իմ սիրուհիս, իմ աղաւնիս, իմ կատարեալս, բաց ինծի, քանզի իմ գլուխս ցօղով լեցուեցաւ, իմ վարդերս գիշերուան շողերով»։ Եւ հարսը, կինը կը պատասխանէ, կ'ըսէ. «Իմ պատմուճանս հաներ եմ, զանիկա ինչպէ՞ս հագնիմ, ոտքերս լուացեր եմ, զանոնք ինչպէ՞ս աղտոտեմ։ Իմ սիրականս իր ձեռքը ծակէն երկնցուց ու անոր համար իմ աղիքս գալարուեցաւ, ես ելայ, որ իմ սիրականիս բանամ դուռը, ու ձեռքերէս զմուռս ու իմ մատերէս ընտիր զմուռս կաթեցին, փականքը բռնելու տեղին վրայ»։ Հոս կը տեսնենք, որ աղջիկը այլեւս անկողին մտած է, պիտի քնանայ, բայց լուացուած, ամէն ինչ պատրաստ է քնանալու, իր սիրականը կու գայ, քիչ մը դժուարին կու գայ, որ ամէն ինչ վերջ, հիմա ետ պիտի ելլէ, ետ պիտի աղտոտուի ոտքերը, առաջուայ տուները այսօրուայ տուներուն պէս չեն, չէին։ Ուրեմն այս բոլորի մէջէն կ'որոշէ, որ ելլէ եւ իր սիրականին դուռը բանայ։ Եւ յետոյ 9:16-ի մէջ կը շարունակուի, չեմ ուզեր կարդալ, դուք վերջը կարդացէք, հոս կը խօսի կինը, որ իր սիրականը որքան անուշ է եւ չի կրնար կշտանալ իր սիրականէն։ Սրունքները մարմարէ սիւներ են, ընտիր ոսկի խարիսխներու վրայ հաստատուած, կերպարանքը Լիբանանի պէս, եղեւներուն պէս ընտիր, անոր քիմքը քաղցր ու ամբողջ ցանկալի է։ Այսքան զօրաւոր սէր, անշուշտ Երգ Երգոցը սիրոյ գիրքն է, սիրոյ մասին կը խօսի, բայց կարեւոր մասը, որ կ'ուզեմ ձեր ուշադրութեան յանձնել, այն պատկերն է, որ կը ներկայացնէ այս հարսին եւ փեսային միջեւ, որ որքան զօրաւոր սէր կայ, եւ եկեղեցին ալ նոյնքան սէր պէտք է ունենայ իր փեսային, իր փեսային, որ Յիսուս Քրիստոսն է։ Ե՞րբ արդեօք եկեղեցին կը կորսնցնէ իր մաքրութիւնը, անարատութիւնը։ Երկրորդ Կորնթացիս 2:17։ Երկրորդ Կորնթացիս 2:17 ի՞նչ կ'ըսէ, ի՞նչ կը պատահի, որ եկեղեցին կ'աղտոտուի, կ'ապականի, կ'ըսէ. «Քանզի մենք շատերուն պէս չենք, որոնք Աստուծոյ խօսքը կը խարդախեն, հապա կը խօսինք անկեղծութեամբ, որպէս թէ Աստուծմէ ղրկուած ենք եւ Աստուծոյ առջեւ կը խօսինք Քրիստոսով»։ Ի՞նչ կը պատահի կոր հոս, ի՞նչ կը բացատրէ հոս, այս համարները կ'ըսեն մեզի, խօսքը կրնայ խարդախուիլ։ Եւ խօսքը, որ մէկը խարդախէ, շատ դիւրութեամբ կրնայ կործանման ճամբան բռնել։ Եւ ասիկա անշուշտ ուսուցմունքներէ կու գայ, ինչպէս քիչ առաջ կարդացինք, Սատանան իր պաշտօնեաներ ունի, որոնք կեղծ են, բայց անկէ դուրս ալ հաւատացեալներ կրնան այս վիճակին իրենք իրենց մատնել, երբ որ կը սկսին իրենք իրենց համոզել, թէ մեղք մը շիտակ է։ Կեղծ վարդապետութիւն, կեղծ ճշմարտութիւն, կեղծ ճշմարտութիւն չեմ գիտեր անանկ բան կայ, բայց կը փորձենք բան մը, որ սխալ է, ճշմարտութիւն նկատել եւ ընդունիլ ատիկա որպէս ճշմարտութիւն, որովհետեւ մեր հաշիւին այնպէս կու գայ եւ այդ ձեւով մենք կրնանք մեր սրբութիւնը, մաքրութիւնը կորսնցնել։ Եւ օրինակը, օրինակներ կան այստեղը, Յայտնութեան գրքին մէջը, եթէ երթանք, այսօր բաւական օրինակներ կայ Յայտնութիւն 2-էն, Յայտնութիւն 2, 20-էն 24, Թիւատիրի եկեղեցին, նայեցէք ինչ կը պատահէր եւ ինչպէս այս Թիւատիրի եկեղեցին ապականեցաւ։ Կ'ըսէ. «Բայց քեզի դէմ բան մը ունիմ, որ կը թուլատրես Յեզաբէլ կնոջ, որ ինքզինք մարգարէուհի անուանէ, ու իմ ծառաներս մոլորեցնելով սորվեցնէ պոռնկութիւն ընել եւ կուռքերու զոհուածներ ուտել։ Ես անոր ժամանակ տուի իր պոռնկութեանը համար ապաշխարելու, բայց չապաշխարեց։ Ահա ես զանիկա անկողին պիտի ձգեմ ու անոր հետ շնութիւն ընողները մեծ նեղութեան մէջ պիտի, եթէ իրենց գործերուն համար չապաշխարեն։ Անոր զաւակները պիտի մեռցնեմ, բոլոր եկեղեցիները պիտի գիտնան թէ ես ան եմ, որ երիկամունքները ու սրտերը կը քննեմ, իւրաքանչիւրիդ ձեր գործերուն համեմատ պիտի հատուցանեմ։ Ձեզի կ'ըսեմ, միւսներուդ ալ Թիւատիրի մէջ էք, բայց որ Թիւատիրի մէջ էք, բայց այս վարդապետութիւնը չունիք, որ չճանչնաք սատանային ծածուկ բաները, ինչպէս կ'ըսեն, ձեր վրայ ուրիշ ծանրութիւն չեմ ձգեր»։ Կը տեսնենք, որ Յեզաբէլի մասին կը խօսի հոս, անշուշտ ատոր պատմութիւնը երկայն է, Յեզաբէլը Հին Կտակարանի մէջ ամենաչար կինը կրնանք նկատել, որ այսօր իր անունով հոգի մը կը կոչուի Յեզաբէլի հոգի, Jezebel spirit, որ այսպէս սատանայական հոգի մըն է, որ կիներ կրնան ունենալ եւ ամէն բան խանգարել, ըլլայ իրենց տանը մէջ, իրենց շրջանակի մէջ եւ եկեղեցի մէջ։ Ասիկա մեծ ինքնին սերտողութիւն մը պէտք ունի, բայց ըսելիքս որ խաբող, այսպէս ոլորող, manipulate, անգլերէն բառը, հայերէնը չեմ յիշեր որ հիմա, manipulate ընող հոգի մըն է, եւ ասիկա եկեղեցիի մէջ մտած էր, որ իր շահերը, իր ուզածը պէս ամէն բան դարձնէ։ Պերգամոնին մէջն ալ կը տեսնենք այսպիսի բաներ մտած էր, 2:14-էն 15-ին մէջ կը կարդանք, 2:14-էն 15, հոն ալ ասոր նման բան մը կը պատահէր, կ'ըսէ. «Բայց քեզի դէմ քիչ մը բան ունիմ, որ հոն հոդ Բաղաամին վարդապետութեանը հետեւողներ կան, որ Բաղակին սորվեցուց Իսրայէլի որդիներուն առջեւ գայթակղութիւն դնել, որպէս զի անոնք կուռքերու զոհուածներ ուտեն ու պոռնկութիւն ընեն»։ Անշուշտ, Բաղաամին վարդապետութիւնը, ան ալ Հին Կտակարանէն կու գայ օրինակը, որ կեղծ մարգարէ մըն էր եւ դրամի համար գնաց, որ Իսրայէլի ժողովուրդը անիծէ եւ պատրաստ էր ամէն ինչ ընելու, բացի էշը իրեն արթնցուց, խօսեցաւ եւ արգիլեց, հրեշտակը, որ իր առջեւ կայնած էր, անոր ցուցուց եւ անկէ վերջը չանիծեց, բայց գէշ բան մը ըրաւ, ըսաւ. «Գացէք, խառնուեցէք», ըսաւ, «Իսրայէլի ժողովուրդին հետ, որպէս զի կարենաք անոնց յաղթել»։ Մինչ այդ Աստուած իրենց ըսած էր, Իսրայէլի ժողովուրդին ըսած էր, որ օտարներու հետ ամուսնութիւն չունենաք, ձեր զաւակները օտարներու չտաք, հարս չառնէք։ Եւ այդ խորհուրդը որ տուաւ, Իսրայէլի ժողովուրդին մէջ մտան եւ Իսրայէլի ժողովուրդը ապականեցաւ եւ Աստուծմէ հեռացաւ, չաստուածներու ետեւէն գացին, պոռնկութիւն բառը անցեալ չորեքշաբթի բացատրեցի, երբ որ Իսրայէլի ժողովուրդը Աստուած իրեն ընտրեց ժողովուրդ, անոնք, Եսայի մարգարէութիւնների մէջ տեսանք, որ որպէս կին, կ'ըսէ, քեզի առի, բայց դուն պոռնկեցար, այսինքն գացիր ուրիշ աստուածներու ետեւէն, եւ ճիշդ այդ կը պատահի, երբ որ առիթ կը տրուի այսպիսի վարդապետութիւններ մտնելու, արտօնենք, որ մտնէ եկեղեցիէն ներս։ եկեղեցիներու մէջ։ Նաեւ կը տեսնենք 2:20-ի մէջ, 2:20, դիւադիրին նորէն հոն պոռնկութեան մասին կը խօսի, հոն ալ պոռնկութեան հարց մը կար, եւ ասիկա անշուշտ մարմնաւոր պոռնկութեան մասին չի խօսիր, հոգեւոր պոռնկութեան մասին կը խօսի, երբ կը ձգենք Աստուած մէկ կողմ եւ կը շինենք մեր աստուածները եւ կ'երթանք անոնց ետեւէն։ Եւ ասիկա շատ յստակ կ'ընէ, թէ կարելի է, որ եկեղեցիներ դիւրութեամբ ապականին եւ Աստուծոյ դէմ գործեն։ Յակոբու 4:4 մեզի կ'ըսէ. «Շնացողներ, չէ՞ք գիտեր թէ այս աշխարհին սէրը Աստուծոյ դէմ թշնամութիւն է, ուստի ով որ կ'ուզէ աշխարհին բարեկամ ըլլալ, ինքզինք Աստուծոյ թշնամի կ'ընէ»։ Այս համարը շատ աւելի կը յստակացնէ, դիւրին կերպով կ'ըսէ. «Ով որ աշխարհը կը սիրէ Աստուծմէ աւելի, Աստուծոյ թշնամի կ'ըլլայ»։ Եւ այս է, որ մարդուն կ'ապականէ։ Եւ Յուդա 23-ը կ'ըսէ. «Եւ ոմանք վախով ազատեցէք, կրակէն յափշտակելով զանոնք, ատելով մարմնէն աղտոտուած հանդերձն ալ»։ Այսինքն, մարդիկ, որ Քրիստոսի եկած էին, հազիւ կ'ազատին, որովհետեւ աղտոտուած են իրենց հագուստներէն, կ'ըսէ։ Իրենց հագուստները աղտոտուած են եւ այդ անմաքրութիւնը, արատները, որ իրենց վրայ բերած են, իրենց կորստեան ճամբան կը տանին, բայց կ'ըսէ՝ կրակէ անոնցմէ, կրակէն անոնց ազատեցէք։ Եւ ասի շատ պարզ յստակ կ'ընէ, թէ Քրիստոսի հարսը պէտք է ինքզինքը մաքուր պահէ վարդապետութեան մէջ, բարոյականով, որպէսզի կարենայ Աստուծոյ առջեւ կայնիլ։ Ի՞նչ կը պատահի, եթէ մաքրութիւնը կը կորսնցնէ եկեղեցին։ Եբրայեցիս 13:4։ 13:4, կ'ըսէ. «Ամուսնութիւնը բոլորովին պատուական է ու անկողինը անարատ, բայց Աստուած պիտի դատէ պոռնիկներն ու շնացողները»։ Անշուշտ ասիկա մարմնաւորի մասին կը խօսի եւ նոյն ատեն հոգեւորի մասին կը խօսի, որ ամուսնութիւնը, կ'ըսէ, պատուական է։ Աստուած անիկա պատուական, կ'ըսէ, անարատ պէտք է ըլլայ, կ'ըսէ, այսինքն մէկ կին, մէկ այր։ Եւ ճիշդ ինչ որ բացատրեցինք, եթէ, ներողութիւն, մենք հարսն ենք մէկ փեսայի կապուած։ Անշուշտ, ըսինք թէ հիմա նշանուած ենք Քրիստոսի հետ, հարսանիքը երկինքը պիտի ըլլայ, մեր նշանտուքը, մեր նշանտուքի մատանին Քրիստոսի արիւնն է, որ մեզի կը կապէ իրեն, մեզի իր նշանածը կ'ընէ։ Բայց ան ալ ըսեմ, որ չմոռնանք, որ Հին Կտակարանի մէջ, երբ որ մէկը նշանուած ըլլար, ամուսնացածի պէս էր, այսինքն ետ չէր կրնար դառնալ։ Միակ բանը, որ պակաս էր, հարսը եւ փեսան տակաւին նոյն տեղը չէին ապրեր, իրարու չէին միացած։ Եւ ճիշդ կը ներկայացնէ այն պատկերը, որ մենք Քրիստոսի նշանածն ենք, բայց տակաւին Քրիստոսի հետ չենք։ Քրիստոսի հետ պիտի ըլլանք, երբ որ Յիսուս գայ, իր եկեղեցին երկինք տանի եւ յաւիտեան իրեն հետ պիտի ապրինք։ Ուրեմն անարատ պէտք է ըլլայ, կ'ըսէ, այս յարաբերութիւնը անարատ պէտք է ըլլայ։ Առաջին Կորինթացիս 6, 15-էն 18-ը։ 6, 15-էն 18-ը կ'ըսէ. «Չէ՞ք գիտեր թէ ձեր մարմինները Քրիստոսի անդամներն են, Քրիստոսին անդամներ առնելով պոռնիկի անդամներն եմ։ Քաւ լիցի։ Չէ՞ք գիտեր թէ ան որ պոռնիկի կը մօտենայ, անոր հետ մէկ մարմին կ'ըլլայ, քանզի գիրքը կ'ըսէ. «Երկուքը մէկ մարմին պիտի ըլլան»։ Իսկ ան որ Տէրոջը կը մօտենայ, անոր հետ մէկ հոգի կ'ըլլայ։ Պոռնկութենէն փախէք, ամէն մեղք որ մարդ կը գործէ, իր մարմինէն դուրս է, բայց ան որ կը պոռնկանայ, իր մարմինին դէմ կը մեղանչէ։ Շատ խիստ համարներ են ասոնք։ Կ'ըսէ, երբ որ մէկը պոռնկութիւն կ'ընէ, պոռնիկին հետ մէկ կ'ըլլայ, բայց մենք Քրիստոսի հետ մէկ պէտք է ըլլանք։ Կը տեսնէք, որքան դժուար բան մըն է Աստուծոյ համար ասիկա ընդունիլ, որովհետեւ մենք շատ թեթեւի կ'առնենք, երբ որ մեղք կը գործենք, բայց Աստուծոյ համար ասիկա մեծ դժուարութիւն մըն է, որ կ'ըսէ. «Ես քեզի նշանեցի իմ որդիս Յիսուսի, եւ դուն հիմա պոռնկութիւն կ'ընես»։ Յիշէք Մարիամի պարագային, երբ որ Մարիամը յղացաւ, տակաւին չէին ամուսնացած, նշանուած էր Մարիամը։ Օրէնքով կրնային Մարիամի քարկոծել, խորհելով որ պոռնկութիւն ըրած էր։ Բայց անշուշտ գիտենք պատմութիւնը ինչ եղաւ։ Ըսել է թէ մենք չենք կրնար ուրիշ մարմինի ծառայել։ Մենք Քրիստոսի մարմնին կը պատկանանք, Քրիստոսն է մեր գլուխը, մենք Քրիստոսի տրուած ենք։ Չենք կրնար ուրիշներու հետ, այսինքն պոռնիկներու հետ ըլլալ, որտեւ անոնց հետ մէկ կ'ըլլանք, կ'ըսէ։ Յայտնութիւն 2, 5 եւ 16, ինչ կ'ըսէ Աստուած այն եկեղեցիներուն, որ այդ իրենց դէմ բան ունէր, շատ պարզ է։ Կ'ըսէ. «Միտքդ բեր հիմա ուրկէ որ ինկար ու ապաշխարէ եւ քու առաջուան գործերդ ըրէ, եթէ ոչ շուտով կու գամ քեզի ու քու աշտանակդ իր տեղէն պիտի շարժեմ, եթէ չապաշխարես»։ Եւ 16-րդ համարը. «Ուստի ապաշխարէ, եթէ ոչ շուտով պիտի գամ քեզի ու իմ բերնիս սրովը պիտի պատերազմիմ անոնց հետ»։ Այս ըսել կ'ուզէ թէ երբ որ մէկը մեղքի մէջ կը մնայ, Աստուած պատրաստ է անոնց կորսնցնելու։ Այս 16-րդ համարը ճիշդ այդպէս է, այդ բանն է որ կ'ըսէ։ Եւ 2:21-ի մէջ, քիչ առաջ կարդացինք, կ'ըսէ Աստուած ժամանակ կու տայ, ժամանակ կու տայ անձերու, որ ապականած են, որ ապաշխարեն, բայց եթէ չապաշխարեն, եթէ չապաշխարեն, պիտի վնասը կրեն ատոր, Աստուած պիտի զարնէ իրենց։ Եւ անոնք, որ մեղքի մէջ կը շարունակեն, Աստուած իրենց կեանքը կանուխ կ'առնէ եւ չ'ուզեր, որ իրեն անարգանք ըլլայ, իր անուանը անարգանք բերեն։ Յայտնութիւն 3:4 կ'ըսէ. «Սակայն քանի մը անձեր ունիս Սարդիկէի մէջ, որոնք իրենց հանդերձները չաղտոտեցին եւ ճերմակներով պիտի պտըտին ինծի հետ, քանզի արժանի են»։ Այս բոլորին մէջէն անձինք կան, որ կ'ըսէ չաղտոտեցին իրենց հանդերձները եւ կը քաջալերէ Սարդիկէ եկեղեցին, որ ամէն մարդ ապաշխարեն, եթէ ոչ, Աստուած պատրաստ է բոլոր պոռնկողները պատժելու։ Եբրայեցիս 13:4-ը կարդացինք, կ'ըսէ. «Ամուսնութիւնը բոլորին պատուական է, բայց Աստուած պիտի դատէ պոռնիկներն ու շնացողները»։ Եթէ այդ պոռնկութեանը մէջ շարունակենք, այդ աղտոտութեան մէջ, ապականութեան մէջ շարունակենք, կ'ըսէ Աստուած պիտի դատէ։ Եւ Առաջին Կորնթացիս 3:17-ը աւելի խիստ կը խօսի, կ'ըսէ Առաջին Կորնթացիս 3:17-ը կ'ըսէ. «Եթէ մէկը Աստուծոյ տաճարը ապականէ, Աստուած ալ զանիկա պիտի ապականէ, վասն զի Աստուծոյ տաճարը սուրբ է եւ դուք էք այդ տաճարը։ Շատ խիստ համար մըն է, ասիկա Աստուած ալ անոր պիտի կործանէ։ Եւ Յայտնութեան գրքի մէջը նորէն երկրորդ համարին, երկրորդ գլխուն մէջը, 22-էն 23 կ'ըսէ. «Անոնց որ այս բանի մէջ կը շարունակեն», եկեղեցիներուն մասին էր այս խօսքը, եկեղեցիներուն կը խօսի, 22-էն 23 կ'ըսէ. «Ահա ես զանիկա անկողին պիտի ձգեմ ու անոր հետ շնութիւն ընողները մեծ նեղութեան մէջ, եթէ իրենց գործերուն համար չապաշխարեն։ Անոր զաւակները պիտի մեռցնեմ ու բոլոր եկեղեցիները պիտի գիտնան թէ ես ան եմ, որ երիկամունքները ու սրտերը կը քննեմ, իւրաքանչիւրի ձեր գործերուն համեմատ պիտի հատուցանեմ»։ Հոս բաւական խորունկ բաներ կան, նորէն կամ ժամանակս կարճ է, բայց արագ մը ըսեմ ինչի մասին կը խօսի։ Կ'ըսէ, անոնք, որոնք պոռնկութեան մէջ գտնուին, պոռնիկին պատիժը պիտի առնեն։ Եւ շարունակութիւն, եթէ կարդանք Յայտնութիւն գիրքը, գիտենք պոռնիկին ինչ պատահեցաւ։ Պոռնիկը մեծ նեղութեան մէջ մնաց, մեծ նեղութենէն անցաւ, եւ անոնք, որոնք չեն ապաշխարեր, կ'ըսէ, մեծ նեղութեան մէջ պիտի, մեծ նեղութենէն պիտի անցնին, tribulation-էն պիտի անցնին։ Եւ ասիկա շատ յստակ է, թէ պոռնկութեան մէջ մնալը ոչ մէկ լաւութիւն ունի, ընդհակառակը կործանումի պիտի տանի բոլոր անոնց, որ այդ պոռնկութեան մէջ կը մնան։ Կը ներէք, այսօր ուշ սկսայ քիչ մը, կ'ուզեմ շարունակել, աս նիւթը բաւական երկայն է, դեռ մէկ չորեքշաբթի եւս ունինք, so ուրեմն քիչ համբերեցէք ինծի, մէկ բաժին եւս կայ, կ'ուզեմ անոր վրայէն անցնիլ, անկէ վերջը պիտի կենամ։ Ուրեմն հիմա որ խօսեցանք հարսին մաքրութեան մասին, որ մաքուր պէտք է ըլլայ, անարատ պէտք է ըլլայ, ի՞նչ պիտի պատահի այդ անարատ հարսին, կը կարդանք Յայտնութիւն 19-ին մէջը, պատմութիւնը երկայն է, կ'ուզեմ որ դուք կարդաք այս համարները, գիտեմ բաւական համարներ դրած եմ, հոն պիտի հարսը, Քրիստոս իր հարսը ներկայացնէ իր հօր առջեւ եւ հոն պիտի գոյանայ այն հարսանիքը, գառնուկին հարսանիքը, եւ կը տեսնենք ինչ կը պատահի, կ'ըսէ 19:1-ի մէջ. «Անկէ ետքը շատ բազմութեան մեծ ձայն մը լսեցի երկնքէն ըսելով»։ Անկէ ետքը կ'ըսէ, ինչի մասին կը խօսի անկէ ետքը ըսելով, եթէ երթանք Յայտնութիւն 18, կը հասկնանք ինչ պատահեցաւ հոն տեղը։ Մեծ Բաբելոնը ինկաւ, աշխարհի սիստեմը կործանեցաւ։ Անկէ վերջը պիտի պատահի այս հարսանիքը, 18-րդ գլուխը կարդաք նէ, աւելի կը յստականայ։ Ասկէ ետք կ'ըսէ, երկինքի մէջ կը տեսնուի այդ բաները, եւ անշուշտ, եթէ ժամանակի ընթացքը կ'ուզէք հետեւիլ, կրնաք երթալ Յայտնութիւն 16, 17, եւ կը տեսնենք, որ այս բոլորը պատահեցան, երբ որ եօթերորդ սկաւառակը ձգուեցաւ աշխարհի վրայ, այն ատեն էր, որ այս մեծ նեղութեան ժամանակ ինկաւ Բաբելոնը, ինկաւ, աշխարհի սիստեմը քանդուեցաւ։ Եւ անկէ վերջն է, որ կը կարդանք 19, 11-էն 15-ի մէջ, կը տեսնենք, որ հոն տեղը կը կատարուի հարսանիքը, գառնուկին հարսանիքին ընթրիքը, չորրորդ համարէն, ներողութիւն, չորրորդ համարէն կը բացատրէ, եւ վերջը կը տեսնենք, որ Յիսուս կը վերադառնայ իր սուրբերով, հարսանիքէն վերջ կը վերադառնայ աշխարհ, 19-րդ գլխուն 11-էն 15-ի մէջ կը տեսնենք, որ կը վերադառնայ իր սուրբերուն հետ, որպէսզի սատանայի, նեռին ուժերուն դէմ պայքարի եւ հոն տեղը պիտի կործանէ բոլոր այդ անձիկը, որ Երուսաղէմի դէմ եկած էին, նորէն Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս 1:7-էն 10, Մատթէոս 24:29-էն 30, այս բոլոր ճշմարտութիւնները աւելի կը յստակացնեն։ Եւ եթէ տեղը կ'ուզէք գիտնալ, այս հարսանիքը ուր պիտի պատահի, 19:1-ի մէջը շատ յստակ կ'ըսէ. «Անկէ ետքը շատ բազմութեան մեծ ձայն մը լսեցի երկինքէն»։ Ուրեմն գառնուկին հարսանիքը պիտի ըլլայ երկինքի մէջ։ Ո՞վ պիտի ըլլայ այդ հարսանիքին։ 19:14-ի մէջ կը կարդանք, որ կ'ըսէ, հոն պիտի ըլլայ, 19:4, 24 երէցները ու չորս կենդանիները ինկան ու երկրպագութիւն ըրին Աստուծոյ, որ աթոռ կը նստի, ըսելով. «Ամէն, ալէլուիա»։ Ուրեմն Աստուած ինք հոն պիտի ըլլայ գառնուկին հարսանիքին։ Անկէ վերջը կը տեսնենք, որ 6-րդ համարին մէջ կ'ըսէ. «Բազմութեան ձայնի պէս ձայն մը լսեցի, բազմութեան ձայնի պէս», կ'ըսէ, «ու շատ ջուրերու ձայնի պէս, ու սաստիկ որոտումներու ձայնի պէս, որոնք կ'ըսէին. "Ալէլուիա, վասն զի մեր ամենակալ Տէր Աստուածը թագաւորեց"»։ Հոն երգչախումբ մը պիտի ըլլայ։ Այդ երգչախումբը, որ յաւիտեան ալէլուիաներ պիտի երգէ Աստուծոյ։ Ուրեմն Աստուած կայ, երգչախումբը կայ։ Անկէ վերջը ո՞վ կայ ուրիշ։ 7-րդ համարի մէջ կը կարդանք, կ'ըսէ. «Խնդանք եւ ուրախանանք ու փառք տանք անոր, քանզի գառնուկին հարսանիքը հասաւ, անոր կինը ինքզինք պատրաստեց»։ Գառնուկը հոն պիտի ըլլայ։ Յիսուս Քրիստոս ինքը հոն ներկայ պիտի ըլլայ։ 7-էն 8-ի մէջ կ'ըսէ, կինը ինքզինք պատրաստեց, այսինքն հարսը, եկեղեցին հոն պիտի ըլլայ, եւ իրեն հագնելու համար տրուեցաւ մաքուր ու լուսափայլ բեհեզ, քանզի այս բեհեզը սուրբերուն արդարութիւնն է։ Ինչ գեղեցիկ պատկեր է ասիկա։ Այս բոլորը հոն ներկայ պիտի ըլլան, եւ եթէ շարունակենք, կը տեսնենք, որ նաեւ հոն պիտի ըլլայ երկնային Երուսաղէմը, հրեշտակները, հոն կը տեսնենք Աստուծոյ թագաւորութեան բոլոր մէջ եղողները, որոնք որ կան, եւ շատ յստակ է այս պատկերը, չեմ ուզեր աւելի ժամանակ անցնել։ Գեղեցիկ պատկեր մըն է։ Ասիկա կը ներկայացնէ մեզի գառնուկին հարսանիքը, եւ այս բոլորի ներկայութեան մէջ կը կարդանք, որ հարսանիքը տեղի պիտի ունենայ։ Եւ անշուշտ ասոր պատկերը կը տեսնենք Մատթէոս 22:1-էն 10-ի մէջը, ասոր մասին ձեզի պատգամ տուի ասկէ մի քանի շաբաթներ առաջ, հարսանիքի ընթրիքը, եւ Յիսուս հրաւիրեց բոլոր անոնք, որ ուզեցին կամաւոր գալ, որովհետեւ շատեր, որ հրաւիրուած էին, չեկան հոն, եւ ատիկա կը ներկայացնէ Իսրայէլի ժողովուրդը, որ մերժեցին Քրիստոսը, բայց ըսաւ Յիսուս. «Գացէք ճամբայէն, ով որ գտնէք, հրաւիրեցէք, ով որ գայ»։ Եւ անտեղը եկողները բոլորն ալ պէտք է ճերմակ հագուստ հագնէին, որովհետեւ տեսնենք հոն, որ մէկ հոգի եկաւ առանց ճերմակ հագուստի եւ ըսաւ. «Ինչո՞ւ համար դուն ճերմակ հագուստ չունիս»։ Եւ ատիկա կը ցուցնէ, թէ այդ անձը կ'ուզէր իր արդարութիւնովը երկինք մտնել, եւ դուրս դրուեցաւ, կ'ըսէ, հոնտեղը լալ ու ակռաներ կճրտել կայ։ Եւ կը տեսնենք, որ այս պատկերը, հարսանիքի պատկերը Սուրբ Գիրքի մէջ շատ մը տեղեր կը կրկնուի, Կանայի հարսանիքին հոն խնճոյք կար, եւ խնճոյք պիտի ըլլայ երկինքի մէջ այս հարսանիքին ատենը, եւ անշուշտ նաեւ ընթրիքի մասին կը խօսի 19:9-ին մէջը, եւ ինծի ըսաւ. «Գրէ, երանելի անոնք, որ գառնուկին հարսանիքին ընթրիքին կանչուած են»։ Ու ինծի ըսաւ. «Ասոնք են Աստուծոյ ճշմարիտ խօսքերը»։ Ինչ լաւ պիտի ըլլար այդ ընթրիքին բոլորս ներկայ ըլլայինք, Մենք մեր եկեղեցին մէջ ամէն անգամ որ ընթրիք կ'ընենք, ինչ ուրախութիւն կ'ունենանք, ինչ լաւ այս կիրակի օրը որ ունեցանք, շաբաթ օրը, մեր ճաշերը, ինչ հաճելի պահեր էին։ Երեւակայեցէք, ինչ գեղեցիկ պահ պիտի ըլլայ, երբ որ գառնուկին սեղանին շուրջ նստած միլիոնաւորներ այդ ընթրիքին մաս կազմենք։ Եւ ասիկա պիտի կատարէ այն խոստումը, որ Յիսուս տուաւ, երբ որ ինքը աշխարհի վրայ էր, Մատթէոս գրքի մէջը, երբ որ վերջին ընթրիքը կ'ընէր Յիսուս, ինչ ըսաւ, Մատթէոս 26:29. Բայց կ'ըսեմ ձեզի, ասկէ յետոյ որթին բերքէն բնաւ պիտի չխմեմ, մինչեւ այն օրը, երբ ձեզի հետ նոր գինին խմեմ իմ Հօրս թագաւորութեան մէջ։ Յիսուս կը խօսի գառնուկին հարսանիքին մասին եւ կ'ըսէ, այլեւս պիտի բերքէն, Հօրս բերքէն պիտի չխմեմ, կ'ըսէ, մինչեւ որթին բերքէն պիտի չխմեմ, մինչեւ որ Հօրս տանը մէջ ձեզի հետ անգամ եւս հանդիպիմ։ Ուրեմն Յիսուս կը սպասէ, հրաւէր տուած է բոլորիս։ Մեզի տուած է ամէն ինչ որ պէտք ունինք, որպէսզի արդարութեան հագուստները մեր վրայ հագնինք, որպէսզի մաքուր ըլլանք, անարատ ըլլանք, անբիծ ըլլանք, եւ կը սպասէ մեզի, որ մօտ ատենէն այդ գառնուկին հարսանիքին, ընթրիքին բոլորս ալ մաս կազմենք։ Փառք ըլլայ Տէրոջը այս շնորհքին համար, ողորմութեան համար Տէրը, որ մեր վրայ թափեց, եւ մենք կրնանք իր օգնութեամբ, Սուրբ Հոգիին օգնութեամբ, որ մեր մէջն է, տաճարներուն մէջն է, մաքրուիլ, սրբուիլ, պատրաստուիլ ամէն ատեն, որովհետեւ շատ չանցած գիտենք, որ մեր Յիսուս Քրիստոս պիտի վերադառնայ, եւ մենք արդեօք ինչպէս պիտի դիմաւորենք զինք, մաքուր հագուստներով, թէ ոչ աղտոտուած, եւ պիտի պաւուտինք տեղ մը կամ փորձենք մենք մեզի ծածկել, որովհետեւ գիտենք, որ հագուստնիս մաքուր չէ։ Անշուշտ հարս մը, որ հարսանիքին կու գայ, այդ հարցերը չունի, մաքուր, փայլուն հագուստներով կու գայ, հարսանիքին կը ներկայանայ, եւ ամէն մարդ, որ հարսը կը դիտէ, կը զմայլի, եւ կը յուսամ, որ այսօր, երբ մարդիկ մեզի կը դիտեն, կը զմայլին Քրիստոսի պատկերը մեր մէջը տեսնելով։ Տէրը օրհնէ բոլորիդ։